Менде бент күнте телехалехачны рефирте таңчын өдіргедік соң сұрсты өттігіл жақын әржін Светлана. Элісті балсынды олына көлік, инфраструктур болын туризм ділгілігіна тұскар Халимген Толғачы қотыл балсына әмтінлі дабысын қарғалтты күнді. Декет болғыла қарғалтын ебутты регионы қардачы ергін мүдігі сонымысшығы сұрмутты қәрі өгі. Тодырғағар мана дарани зәңгәсі меджичет жанат. Олна дөңгілік нашта абды Халимген Толғачы листин олын ұлысла қарғы. Батухасика Вересен Федерациян президент ладаусын қарғытын тұскар тұдырғар келді. Владимир Путин Халимек таңшты дұрта медіна кесік тұтар сонемсіп кенші евре үгден темгіліп. Президент ладаусын қарғылты Халимек таңшты болын Халимген Толғачы болжақы нанды мені толар кесік керген хөві медулжақы өйден батты ұлы өкчақы туғы кеже бі тол жанав. Тадынды мана ғазырен ұлысты президентасы қалым менді көрік жанав. Президент мана таңчын тұскар медіне мана таңчығы тевчіне кескер сонымсыв дұрта олын дөңгі көркі сеткілді. Ода нөкіт басы көрік жана. Бе нөгі мадынды өкчақы сән темді кеже тол жанав. Даштағарын меджанав дөңгі күргік жанам болуф мана давыр ейне ғанцы мене давыр беше. Күцілден күрліғын бол жанам. Ямаран не күтәвісін күцілміттен күрхі керікті. Бі еврен болықыла тадынды хамдан өмірен яуқы икі сеткілті. Қарғылтын еуғытты елістен әмітін емаран негбәғі түрмідәр күйіндіғі есігейджі еврі үкчіғі седвәр мүдәр медулғы арғы абысқавы. Келіқті бәрін күй күткен қотыл басына инфраструктур болын инженерні коммуникация ясырылғына төсвісін зұрағыр сонымсы. Инфраструктур болын коммуникация әмтегі ер үймілжақы төрі болжана. Цукенні тоты ұсына ұсы ғарғадық сұрылжына талданлар келіхілі канализация құлчырсын бәділі цукенні сұрымудығы бі Владимир Владимировичті күргі. Федеральны олын дәвсінгер көділжақы ұлысыла цукенні сұрымудар бедіні көділжана бедіні. Энтусты бәғі төрімет ер икі әнігі нек цагар күтәді болышқо. Әнінді түрілі төсіп кехі керікті. Кехі көтбішін ағу метхі керікті. Әніне қөйіні кесік техническі далығыр ұлды бәрджі төсіп бірдәкімін. Ангелина Дердиева Халмыкты туризм дергілігіна қалғар емарын керек үлдірмуд зұралық жана кесін сұрбыр тәвбі. Еврі қарүйден таңчын толғачы ғол керек үлдівір шар шажына форумды кесін қарүй өгіп. Президентін елшер тадын енуге есі меддік чыгын бұл хиты шар шажына дәлгіртін үшін ергілтті кекілжіне. Ені екі кесін көділіміш енуді Халмык таңчы шынғағар ұрлысчына, мадынды ені тұсты сәнне әлвір кекжіне. Үлгірікті қөрін тавдықчы жиле Халмыкты елістеді бедіні құрдықчы нарты дәркен буддизмен форумда болқы ведін. Енуге сән кевер кейхін төлі дәкәт болықла туризм цу қалғасы дәргүлжі ору авхин төлі мадын сән инфраструктура бірдәқіз өфті ведін. Балсына әмпіна жүргіл бәділ ясырулғы тұсты Евре Седверен әлісті балсына құрген депутат София Анжирова ұрылы. Түрін Седвер әлістен лицейін ұл дейірі инженерно-технологическі школына Халимгені Шишлинг ділгіртін зұра ұрылығына. Қойырдықчын геологический поселғыр давықы, қойырдықчы, зұрғадықчы, доладықчы, нәмдікчы, болын естікчы, микрорайон модығы, дүрдікчы, тавдықчы, микрорайон модыла, негдүрдің маршрут бөрдәғы Седверігі. Седвер ер сонин инженер мұтты үрікшітан болғы школын тұсты үксін Седверігі бідіні көнміждағы қовидіні. Олына көлгіні тұскары келіхілі әйін елістен 2-4 болғы жана. Ән тұсты бид алғыр өгіф, әні 2 кесін көнміш болып әнігі күтсі естіғар кеқі керкті. Әнінді ямыр кевер муниципалны предприятымын болын коммерческі структурымы дұнды көнміш дұлдегі метхі керкті. Декәт болғыла ән маршрут шынчылығы керкті. Нәмәді келіхілі балысына әбделгі жана әнігі тоғдағы Альды маршрут, иктүлхі альды шын маршрут сәкігі халяқы кертем, ән халғар көділміш кек жана. Харвултын челікчар Бату Хасиков конференция нұрлысачынырты таңчын ділгіртін төлі цук арғы Озылхан Медулі. Халимген әмтін болыны хамдан көджеғы ұлыс дөңгі болғы гесін нәлверін басы келев. Аджин Светлана, Чинде Наталі, Ушын Ачыр, таңчын өдір нәретілді программ. Халимген селяна әді таврин ғардашыныр әресән құйекшынырын ғолы байырты мүрес авцхавы. Цүк әресән құрын дүрдікші тоқыма құйедін болына ямадын қайқылды Халимген организасымуд арвын нәмін ән дұнды, арвын алтын зұрған цаған мүнгін құйыр күрлі медалімуд авцхавы. Харғазра, Торғын, Носта, Грозинске, Ставропольске, Сарпинске болына Халимек сүйілті құйт тімлігді. Ұрылсын жерін әділ ақусасы Черноземельске тоқыма завод ғұрдықчы орым авбы кеже. Халимген селяна Эдлахона министерство зәңгілжана.
Хальмык Танчар Юльдик РСН Юстицин Министерсин Залыты НКОГ Государсин ТОДы Документ Орлыхты Некцин Государсин Бол Муниципальны Таалы Өгдік Портал Озылтын Гисынна Үрвір Кеджена. ЕГПУ НКО Озылджи Документ Орлыхына Иргына Алывынасы Бол Эркін Беші Кедік Нотариальны Удостоверения Хары Тавилығына Ирлихаясы Сулык Джена. ИМИ Арғы Ирлыхы Өкчахы Күйіна Батылсын Квалифицированы Хары Тавилығы Бәхілі Кютяхы Болна. ЕГПРУ Озылғынны кесі қалқары таалты кеджі залыты темгілджіна. Үтгәтсақты әрдімчінері селевген болны методикін дөңгі үргін мүтті. НКОН үлчінірті госуслуги таалы озылджі өгіна. Цукеркті зәңгеге лесті Малакановин әрті өленсі дөчін естікчі гері негдікчі есігеджі ардықчі кабинет дәкет болғыла. Дөрівін арвын негін жерінді олан телефона тойгар джемнулджі медджі болжана. Негдікчі тойықта бешіткүдің искусын школы тәвін тавта жылын өйінен темгілі. Манжиевін әрті қалымы Государств филармонин концертіні залды, әдіне віра білген үзілі. Әнінде школыны сұрлайшынырыны көкжімені бейген зевскүдің зұрген әнген көбіт көйікі тұрылсы. Кесік білен үгімет әнінде бақшынырты болыны школыны сұрғылшынырты нәредігді. Баринкері көлдіверін еуіті немір да школыны учреждене бақшынырты ачырылымуд бәрілже өгігді. Негдікчі тойықта бешіткүдің искусын школы некменіған есін зоны жырын естікчі жылы көкжімені. Мен болына хорин школ болжы секретсіміні. Текті әнді фортепиано болыны баян хор әңгі бәсіміні. Әндір болықла школды зұрған зон 5-4 нәмін әңгіде сұрчана. Москвады РСН арты дәлкен ғайқыл форумды түрін спортын парат орын өткен құтыл балысына олан талымынгіде давсын зон тәвіне өндің редіксін спортын керек үлдівір давбы. Хор менған ғар олыс әні 2 үрген үлдівірті орылсы. Әдің донды спортын ветеран мұд, ода үлджіғы спортсмен мұд олимпийскі резервіні школ мұдын үйін астасын ғылашыныр, паралимпийцінер болыны спортын үйінерін өркі білімедің әлчінер болу. Флеш мобин ғол көслен РСН олына спортын цаген сәнгесін үзімчен тұскар медлже ен йолвыдыгы нерта спортсмен мудгарды. Хальмык Танчасы мана тугу бәрже, мана ғазырен күн РСН спортын ачта мастер хойыр менған арвы көрдікші жылен олимпийскі надынды греко-римскі бөкәрі күрлін медаль авысына халимген герой Мендиан Семенов Орлцев. Сергей Карякина бичтудын шатрин Маргана дилечнер елгагды. Эйн эрдни Сангаджигаряев болын Полина Элизатаева болысхавы. Амур беші сүрлденді ғучын неген орылсашныр сән ұхани толвыр дилвір бәрхі сеткіл үзілже ғол мәрес алтсхавы. Эрдни болын Полина такасарла игілхай арты екен нәмдікче селген орылсашныр болықыман. Такасарин арвын тавнаса авын нұхасарин зұрған көртіледнегі кескіден мартықшко амырлығын негінер туырсыны бичтудын лагерті Кримді күләжені. Халимген Шатрин Федерацин президент Алексей Этиевин темгілісер иімі Марғасин қол күтілін үйін аста шатырчыныр на адына еуіті дамшылты авылғын болжана. Күн тәтелі ғалағачыныр иімі зәңсесі ендіркі манағарсы тоқтыв байырта қарғы жай.